Haleluya! Miqyaer-anr car-eu jaceuq ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer tur-awr nae, Miqyaer jawr heugar jawr mae. Haleluya! Myavnuiv pan-awr nae nawq-anr ghawqmawr nyani, nuima pan nae lar nawq-anr hageuf nyani, maqbaw pan nae lar nawq-anr gaqnya ni, Yeqsur pan nae naeq lar, Yeqsur pan nae naeq lar, Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr cawba nya-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawq hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawq pan nae naeq laf-eu gar haw ma. Lafov pan-awr nae yawshaef bimawr naeq lar, cawqjeuq pan-awr nae nawq uvlanr le-awq. Mqtav dae pan-awr nae nawq-euq saflar bi-awr, Yeqsur pan mae naeq lar, Yeqsur pan mae naeq lar, Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr cawba nya-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawq hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawq pan mae naeq laf-eu gar haw ma. Jawr mae, Miqyaer jawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq-aq shawr nga, Haleluya, Yawshawr Miqyaer shawr mae. Shawr mae, Miqyaer shawr mae, Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. ngaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Heu-eu guiqlanq-anr hageuf ma, heu-eu guiqlanq yawdzanr za, heu-eu gaqnyiq ngaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr yawmuiq nae laqkhaq cae, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byanq kale. Guiqlanq yawdzanr yawmuiq nae laqkhaq cae, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byanq kale. Heu-eu guiqlanq-anr hageuf ma, heu-eu guiqlanq yawdzanr za, heu-eu gaqnyiq ngaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Heu-eu guiqlanq-anr hageuf ma, heu-eu guiqlanq yawdzanr za, heu-eu gaqnyiq ngaeq-awr Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr ngar ciqgawr, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef jaceuq jeq, mirkhanq Sanqpaq geur mae. Yawshaef jaceuq jeq, mirkhanq Sanqpaq geur mae. Nawr tsawrmyanr ngar ciqgawr, nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Taq-eu dawqtawvluf, ngaq Da nae baetaq-euq, khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu ngar, ngar za mawf. Heu ngar Da-euq mirtsaq, heu lafkhoer laqkhaq cae, mr haw ni arbawr sanrlanr deuq dawqtawv aqyawf baetaq. Ngaq Da mirtsaq lafkhoer aqjeq jaceuq luf-awr, yawshawr yawshaef yawqlanr aqyaer daef-eu ghaq-anr jaceuq. Ngaq Da mirtsaq lafkhoer aqyawf yawshaef byanluf, bawrtsanq ngaq tanqluf ngaejawr, Miqyaer garkawv mae laf. Ngaq Da mirtsaq lafkhoer yawdoer ghaq khavluf ngae, ngar Da ghaqler-eu ghaq pyeuf mae, khoergar ngar maqza ngae. Ngaq Da mirtsaq lafkhoer guirdeuv-eu maqjeq siq, Yeqsur ghaqler uvlanr ngaejawr, aqyawf mirkhanq keuvle. Haleluya. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq tanqkhawr, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Yahweh Miqyaer-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq tanqkhawr-euq lafkhoer daef-awr jawr-eu dawqtawv deuq khawf aqyawf-euq mae. Yawqjeq navluf bae-eu ghaq li-eu maqbaw-aer daef-eu Aqda, Baoq huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae, yaqyo Yeqsur tsaevle-awr nae, Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Aqnymr aryamq lafkhoer aqduimaf guiqlanq sharcaw lar ma. Kali jan, Kalizaq jan-eu jeq myaqlar nyani, Kalizaq janr-eu jeq myaqlarni, Kalizaq Miqyaer-anr dawqpaeq taqnya larni laer aqduimaf tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Haeq ngamaf Kalizaq ghaq khavlar-awr, tsawrkhav khavlar-awr, Aqda-or, nawq-anr jan-awr nae nawq-anr bae ghoe-eu jeq, nawq-anr bae tanqsar-eu jeq myaqlar nyani Aqda-or, haeq jan taef maqngeur, mr-eu shar-eu jeq myaqlar nyani Aqda-or, nawr sheuqghae naeqlaf, nawr maeqnaeq lafsher ngamaf aqjox janr nae nawq-euq nuikhanr shir-eu, nawq-euq nawq nae arpyar daqtaq-eu gar larkeuv nyani, Aqda-or, nawr ngamaf-anr tiqnan shar tiqnan ghaq yawshuif shuif-aer bifnaeq laf, ghaq yawshuif shuif-aer lannaeq laf. Aqda-or, haeq ngamaf guirdeuv yadeuv ya ngae ghaq anr nyani, nawq-anr shaerjeuv za nyani Aqda-or, nawq-euq baoq, nawq-euq yawshaef khanqsaer ngamaf ya-awr nae deuvghaq nyani Aqda-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Haeq ngamaf Kalizaq nawq-anr dawqpaeq taqnya larni, ngamaf Kalizaq ghaq byaev byaev nuf-a siq. Or, yawqha-euq maerpyawq lor, or, pyurshuir myawqganq lor laer aqgeu jeq-eu, yawqha-euq maerpyawq narmaer taer tov-eu mae. Aqda-or, haeq heu jeq-anr ngamaf ghaqler nya ma. Nawq-euq baoq lafkhoer, nawq-euq tsawrmyanr lafkhoer, Aqda-or, haeq iqnan aryamq lafkhoer nawr panmaeq naeqlaf lawr. Ngamaf Kalizaq aqjox janr nae ghaqkhav lar-awr, aqjox janr nae nawq-anr dawqpaeq taqlar nya larni, aqjox janr nae nawq-anr nawq-euq gharduq mrnya dzaeqlar nyani laer nawr jawr sheuqghae naeqlaf. Or, haleluya, haleluya. Saflar-or, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Yawkhav shar-awr jaceuq-awq. Ngar nuima-or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awq. Maqdov lar nan shuif keuv jaceuq-awr, ngar nuima-euq yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr, or, yawshawr tsawrmyanr jaceuq-awr. Haleluya, haleluya. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, nawq caw nawr jaceuq ma. Ngamaf jaceuq-eu heu yawmuiq jeq bipyeuf naeqlaf. Aqda-or, ngamaf jaceuq heu daefzir lawrnaeq-awr nae nawq-anr tanqshar jeq bipyeuf lawr. Aqda-or, ngamaf guiqlanq shar-eu maqaer, yadaef-eu maqaer, Aqda-or, nawq-anr bae lawrnaeq jeq bipyeuf lawr. Aqda-or, hae, mrshawq aryaq lafkhoer nawq-anr guiqlanq huiqma, nawq-anr guiqlanq huiqma. Ngamaf tiqkawv lof-aer nawq-anr parya jaceuq lar-awr, nawq-anr parya tanqshar lar-euq Aqda-or, nawq-euq dawqpae jawr-eu navmaqtser tiqjeq mqpar muiq-eu mae. Yawqjeq yawq navmaqtser muiq-eu mae, nawq-euq dawqpae jawr-eu Aqda-or, hae, mrshawq aryaq lafkhoer nawr sheuqghae naeqlaf. Hae, yamr yashar yawqjeq navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Haleluya. Aqmeq.